Bono echance ya omogaka oyo gokwa, tiga ntebe saa zingine ninche ngerete. Ase eng'encho omogaka oyo karure egasi, nabo agocha ong'e ebese, orure omwana esukari, orure omwana esauni. Rituko erio asirete nari konyora ng'a ere mia mbili, naende igorere omwana esukari, omong'ina oye akarora, naria ang'ete goteba tonyuomire abakungu babere omochie oyo. Akang'ea kwomana, omogaka oyio akamotebia ngosaria ore omochie one, bakararwana, omogaka onde akaenda, agaika agakera omomura oye esimi oywo ore omogaka one, bakaenda bakanywa amarwa bakairana, naende omong'ina oyio bado agachaka eriogi, aria aimogete emete bakang'ea korwana. Okomotebia okoenda egasi, gwacha gwatobagera chibesa abakungu babere, bakang'ea korwana nario barwanete abwo, nainche omong'ina oyio nabogoretie omote akang'aka omotwe na eriso. Tibwati oyo mokaye, nabere ngotoria esegi yaye amatuko amange sana, bakomorwania, nabere nkomotoria amatuko amange sana, mpaka Mosubati oyo nagantebetie ng'a chiumure omino nkomoita ande ng'ende echela, ndue ndue echela ng'ende seito. Egento eke kiabeire kegosiitia abanto bagoitwa kenyama giatubererwa, twataka eserekari erore amang'ana aya kabisa erigererie mono.